Perasaan ada yang ngikutin ya? Itu siapa itu ya? Dari tadi ngikutin saya terus, jangan-jangan begal. Udah ora beres kampung di sini, udah ada begal. Bahaya itu. Waduh, celaka kalau begini. Wah, dia lewat sono tuh. Aman berarti. Iya. Bang, bang, gawat, tolongin saya, gawat. Gawat apa sih Pak RW? Dari tadi gua ada yang ngintilin, Bran. Jangan bercanda Pak RW. Nanti pasti yang ngintilin ujung-ujungnya wadon nih kalau Pak RW mau urusannya. Ah, lu, otak lu wadon doang. Ini mah orang serem. Kumisnya gede. Ah, yang bener Pak RW. Orangnya gede. Terus kumisnya baplang Pak RW. Ah, iya, Bran. Kalau kagak gede, kagak serem mah gua kagak takut. Gua lawan dewek. Ah, Pak RW, aku mantan jawara. Semua orang begitu aja ketakutan, kabur dah ya. Bran, ini gua yakin nih. Kayaknya begal itu. Kayak mau ngerampok. Pak RW, yang begini apa yang mau dibegal? Cuma peci yang ada. Sembarangan aja lo. Jadi gimana nih? Ayo Pak RW, kita cari aja tuh orangnya. Belum tahu siapa gua. Orang serem, Bang. Alah, nggak usah serem-serem. Ayo ke saya. Bang, bang. Oh, itu orangnya. Belum tahu siapa gua dia. Makanya, Bang, kalau model bukan begini, saya yang ngadepin. Udah, Pak RW, tenang aja. Pak RW ada di belakang saya. Saya mau ngetes ilmu saya nih. Yang penting Pak RW bantu doa aja. Kok bapak tadi bawa temen? Ya udah, kali aja temennya mau. Ayo Pak RW, kita paranin. Bang, bang, hati-hati, Bang. Ada apa sih Pak RW? Hati-hati, Tenang galak aja. orangnya. Bapak yang tadi nih, kenapa lari Pak? Saya kejar-kejar bapak, bapak malah lari. Oh, jadi lu yang ngintilin Pak RW dari tadi? Iya, Bang, ini dia orang nih. Saya nggak ada maksud ngintilin Pak. Saya ada sesuatu, ada perlu sama bapak. Ada sesuatu apa lu? Tampang lu aja mencurigakan. Iya nih, tampangnya aja kayak gangster, kayak bandit. Aduh, bapak jangan fitnah kayak gitu dong. Masa tampang begini dibilang kayak gangster? Saya mah boro-boro jadi gangster, Pak. Saya jebolan pesantren. Mana buktinya lu orang baik-baik? Emang kalau orang baik itu kudu ada sertifikatnya ya, Pak? Maksud apa lu kesini? Saya Cepet, apaan lu ngomong dong yang bener? Maksudnya tadi Bapak, kalau Bapak nggak kabur saya mau jual handphone, Pak. Mau jual handphone? Nggak salah lo. Nggak salah, Pak. Saya mau jual handphone buat bayar utang.